لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا، ووفقنا للعمل بما علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وتدبره آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن الكريم نبراسا لنا في هذه الحياة الدنيا، واجعله اللهم شافعا لنا عندك يوم القيامة، وسائقا لنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aywa, d pẽgda d soaba Wẽnde, soab ning sẽn sʋm ne pẽk fãa gilli, n pʋʋsd Wẽnnaam barka, n kot Wẽnnaam sõngre, la d kɔta gũudum, la d kɔta t'a paasd kãndgre, la a paasd vẽenem, la a paasd tabendgɔ lislaamda dĩinã zugu. Wa d sẽn leb n kot Wẽnnaam t'a zãagdo ne d yõ-yã wẽnga, la a zãagdo ne tʋm wẽnsã kõbg fãa gilli, la Wẽnna yaaf d zũnub namba, la a reeg d tuubgu, tɩ Wẽnnaam sẽn kãndg ned ninga yẽ soab la kãndgda, tɩ bũmb pa tõe n menemsa soaba Wẽnnaam sẽn kãndga wa poorẽ ye. Ned ning me Wẽnnaam sẽn menemsɛ, a yita menemda, tɩ bũmb pa tõe n kãndga soaba Wẽnnaam sẽn menemsa wa poorẽ ye. Wẽnnaam la soab hakɩɩka, yẽ me la soab sẽn sʋmb n tũ, yẽ me la soab ning sẽn tũud n telge, tɩ Wẽnnaam yaa yen-tãa, n pa tar pag, n pa tar biig, n pa tar lagem n taaga. Wa d sẽn le bãng n kõ sɩda tɩ d zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yɛmba, n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. Wẽnnaam tʋma lame ne lislaamda dĩinã t'a wa taas nebã tẽn-gãngã zugu. Aywa, tɩ nabiyaamã taas Wẽnnaam dĩinã sallallahu alayhi wa sallam wa Wẽnnaam sẽn sagla t'a taasa to. D kota Wẽnd n kõt nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, Wẽnnaam pʋʋsɛ n telgɛ ne zak rẽmba la a sahaabsɛ, la ned woo ned fãa sẽn kõ nabiyaamã sɩda n pʋga ne manegre hal n na n kẽng dũni wã yaoolem daare, yẽ me la dĩinã rolb daare. Tɩ woto fãa loogd poorẽ, d na n pʋʋsa d ma-biisã fãa, yaa d ma-bi-rap la d ma-bi-pʋgse ne lislaangã pʋʋsgɔ. Wẽnna tɩlgdo la a yolsdo, la Wẽnna paasd fãa gilla barka. Rɩlla rũndã yaa dimaas daar zaabre. Tɩ Wẽnnaam le kõdo tɩ yaa Rabiul Awala kiugã a rasma nu, tɩ yaa nabiyaamã hijira yʋʋm 349 yoomde, tɩ d seg taaba na n le sõs ne taaba Wẽnnaam dĩinã sõsga, tɩ yaa alqur'ana sool namba tafsɩɩre, tɩ d kot d soaba Wẽnde tɩ Wẽnna kõt fãa sõsga yel-sõmde, la Wẽnna nafdɔ ned sẽn na n wʋma, la Wẽnna zĩnigd laafɩ la a yikd laafɩ. Tɩ mikame tɩ sẽn kareng ning sẽn da loogã wã, aywa, ra yaa sool namba yiibu sẽn yaa alqur'ana soor baasdsa yiibã la d ra sɩng yã soor bãmba b yiibã la b sẽn boond tɩ almuawizatan, tɩ yaa suratul falaq ani suratul nas, qul a'udhu bi rabbil falaq ani qul a'udhu bi rabbin nas. Sabab ning me sẽn kɩtɛ tɩ na n naag soor namba yiibã n maan tafsɩɩrã, yaa sẽn mik tɩ soor namba yiibã me naaga taab n sigi. D mi yame alqur'ana soor nambã min sigda yembre yembre, la ãmma bãmba yaa soor namba yi sẽn welge, yaa soor namba yiib sẽn welge la b naaga taab sigbu bada soora fãa pakda ne bisimillah. Qul a'udhu bi rabbil falaq yẽ yaa soora sẽn pakd ne bisimillah, qul a'udhu bi rabbin nas yẽ me yaa soora sẽn pakd ne bisimillah. Rẽ la yaa soor nam sẽn yaa toore, la ãmba b yiibã siga ne taab, naaga taab n sigi, tɩ b kell naag b yiibã mosã n boond tɩ almuawizatan, soor namba yiibu sẽn yaa gũudum soor namba. Neb n mikame tɩ alqur'ana b sẽn wa n na n tigim alqur'ana n gʋlsa soor nambã ne aya namba, wa n tʋg n mikame tɩ soor bãmba b yiibã wa n tʋg n ning baasgo. Rɩ pa wingdi tɩ yaa soor bãmba b yiibã n yaool sigb ye. Rɩ kɩta mosã la ãmma qur'ana sẽn na n tigma n tũnuga t'a yaa soora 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 n sɩng ne alfatiha n yaa alhamda, tɩg n baasame ne qul a'udhu bi rabbil falaq ne qul a'udhu bi rabbin nas. Bãmba b yiibã la soor namba qur'ana sẽn pag ne la ka ãmma sẽn sigba pʋgẽ pa bãmb n sig yaoolem ye. Bala mikdame tɩ d kõ vẽenem tɩ soor namba yiibã b sigba talla sababo, tɩ sababa mosã yaa b sẽn dabs nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n maana tɩɩm bɩ b sa wala tɩɩm, la ne Wẽnnaam koldgã tɩɩmã paama nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam, hat nabiyaam namse ne tɩɩmã sababu, tɩ Wẽnnaam wa sik soor namba yiibã na n yɩ tɩp tɩɩm n tɩp nabiyaamã alayhi salatu wasalam, tɩ tɩɩmã na n kao, tɩɩmã kaoame nabiyaam paam laafɩ alayhi salatu wasalam. La mikdame tɩ d sã n na n pẽes mosã n bao wa vẽenem, d wat n tʋg mikame tɩ bãngrã pʋgẽ b wingame tɩ b sẽn na n dab nabiyaamã alayhi salatu wasalam n maana tɩɩmã yaa nabiyaamã hijirã wã yʋʋma yopoe wankate, nabiyaamã hijira yʋʋma yopoe wankat la tʋʋm kãngã sẽn tʋma. Rẽ la woto wingdame mosã tɩ soor namba yiibã sẽn na n sigã yaa nabiyaamã hijira yʋʋma yopoe wankate la soor namba yiibã sẽn siga. Tɩ yaool n mikame tɩ nabiyaam sallallahu alaihi wasallam nabiyaam maana kaalem nabiyaamã hijira wã a yʋʋm piila a ye sɩngr wankat, yaa wa tõnd me sẽn be kiu ning pʋgẽ wã sẽn yaa Rabiul Awala. Nabiyaam maana kaalem sallallahu alaihi wasallam Rabiul Awal kiuugã pʋgẽ la a maan kaalem, la rẽ mosã tɩ nabiyaamã hijira wã a sẽn yi Mak n kẽng Madina a yʋʋm piila a ye n sɩngre. Wingame tɩ nabiyaam zĩnda Madina sallallahu alayhi wa sallam yʋʋm piiga la a zĩnd Madina yʋʋm piila a ye wã sẽn wa n na n sɩnga mosã n wa n tʋg n ta Rabiul Awala kiugã la Wẽnnaam dɛɛga yõora. Rabiul Awala kiugã yẽ la kiug sẽn paasda tãab n soaba yʋʋmda kisa sõdg pʋgẽ, bala yʋʋmda sɩngda ne Muharram n wa Safar n wa Rabiul Awal, yẽ la kiuga tãab n soaba. Wala rɩla nabiyaamã hijira yʋʋm piila a yembr wankatɛ, yʋʋm piila ye wã kiuga tãab n soaba la nabiyaam sẽn maan kaalem sallallahu alayhi wa sallam. La soor namba yiibã sigbã nabiyaamã hijira wã a yʋʋma yopoe wankat. Wingame tɩ soor namba sigame, soor namba yiibã sigame tɩ nabiyaam yẽbg n maan dũniyã sẽn ta yʋʋma tã la kisa wãna yãmb pa gete. Rɩla wilgda mosã tɩ pa sʋʋr bãmba b yiibã n sig yaoolem ye. La ãmba Qur'ana sẽn wa n na n tigma tɩ yaa sʋʋra nam 14. Yaa sʋʋr bãmba b yiibã n yɩ alqur'ana yaoolem sʋʋr namba gʋlsgã pʋgẽ. Rɩk sor namba yiibã mosã n pag alqur'ana, sor namba yiibã n pag alqur'ana. Rɩla yaa sʋʋr namba yiib sẽn naag taab n sigi ne sabab ninga d sẽn wilga. Ba rɩla d gomame n kõ vẽenem sor namba yiibã sigba sabab. Sor namba yiibã me, d sã n ges b yiibã sã n dɩk n naag taaba, yaa aya namba 11. Bala sʋʋr ning sẽn yaa Alfalak, yẽ la pipi sʋʋra kãngã, a yaa aya namba a wãna, aya namba 9. Tɩ sẽn na n pʋga mosã yaa Suratu Nas, yẽ yaa aya namba 9. Yɩla 95 yaa 11. Idan rɩla yaa wa sẽn wilga yaa soor bãmba b yiibã, b sigame n na n yɩ gũudum ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. La yãmb mi yem mosã tɩ Wẽnnaam sã n sik bũmb n kõ nabiyaamã alayhi salatu wasalam, pa yetɩ yaa yẽ bale, yaa yẽ menga ne poorẽ dẽmba. Yaa rẽ ket yaa sɩda sor namba yiibã talla sababo, sigbã talla sababo, t'a sababa yaa b sẽn dab nabiyaam sallallahu alaihi wasallam n maana tɩɩm tɩ Wẽnnaam korde tɩ tɩɩmã paama, tɩ Wẽnnaam sig sor namba yiibã tɩ na n yɩ gũudum la leb n yɩ tɩp tɩɩm ne Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam. La rɩ tɛk mosã sor namba yiibã lebga tɩp tɩɩm la gũudum ne nabiyaamã menga la a poorẽ dẽmba hal n na n tall n kẽng dũni yikri. Yaa woto n kɩt mosã hadis namb n leb n wa hadis namb sẽn manegɛ sẽn kõt vẽenem tɩ taoorɛ tɩ sor nambã nan pa sigi, sor nambã yiibã nan pa sigi, nabiyaam menga ra kota Wẽnnaam ne gũudum toor-toore, a ra kota Wẽnnaam ne gũudum toor-toore. La sor nambã sẽn wa, sor nambã yiibã sẽn wa n sigã, a basa sãnda n dɩk sor nambã yiibã mosã tɩ yẽ lebga kosg mosã. Yaa sor nambã yiibã mosã n lebg nabiyaam kosgo a sẽn wat n na n gãand wankatɛ. Yaa sor nambã yiibã la a karemda naag ne Kul huwa Allah ahad, naag ne Ayat Kursi, bãmb la a karemda a gãag wankat n la yaool n gãande. Leb n yaa sor nambã yiibã n paas ne Kul huwa Allahu ahad, a ne Ayatul Kursi la a karemda beoog sẽn wat n vẽe fãa yi beoogo la zaabr sẽn wat n tʋg n ta fãa wĩntʋʋg sẽn wat n loe, a karemda bãmba b yiibã. Wa sẽn leb n yaa woto, wakata nu wã pʋʋsgã, pʋʋsg fãa poorẽ me a ra karemda soor bãmba tɩ wilgda mosã t'a ra karemda la daar fãa pʋgẽ noor ka tɛka tɩ yaa gũudum, yaa Wẽnnaam kosgo sẽn yaa gũudum. Rɩla woto yaa waoorẽ la yɩɩdlem Wẽnnaam sẽn kõ nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam ne poorẽ dẽmba. Yaa woto n kɩt mosã tɩ fo mon sã n yaa lislaamã, fo mengã modgɛ n karem soor namba yiibã n dulsa, a yaa sõma hal wʋsgo tɩ fo karem soor namba yiibã n dulsi. Yẽ poorẽ mosã fo leb n bãnga maana wã, yẽ me leb n yaa yɩɩdlem. Bala fo sã n mi goam maana, a sõngda fo ne goamã meng fasãngo la fo vẽenemã paase tɩ Wẽnnaam sã n sakẽ. Bala sẽn yaa kosgã, fo sã n kot Wẽnnaam la fo mi fo sẽn kota võore, yẽ la yẽ tar pãng n yɩɩda fo sẽn na n kot Wẽnnaam n pa mi fo sẽn gomda yaa bõe. Yãmb pa gete rɩkɩta mosã tɩ yaa sõma tɩ d bãng soor namba yiibã maana wad sẽn na n tara n karemd wankat fãa gilli yʋng la wĩntoogo. D sã n bãnga maana wã n paase, yẽ me sõngdame. Woto n kɩt mosã tɩ soor namba yiibã woto wã d na n sɩnga ne pipi soaba, yẽ la Suratul Falak sẽn yaa Qul a'udhu bi rabbil falak. B soor namba yiibã me a yiibã fãa sɩnga ne Qul, tɩ Qul wa me ya sagl, Qul wa ya sagl wala sẽn da looge Qul huwa Allahu ahad kame ya woto Qul a'udhu, a yiibã fãa me paka woto Qul a'udhu, Qul a'udhu. La rẽedem soaba be wa ningm tɩ Qul a'udhu bi rabbil falak, tɩ yaoolem soaba Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Idan rɩla kol wã yaa wat sẽn da kõ vẽenem tɩ kol wã maana la ad bɩnd pʋgẽ yeele, a maana la yeele, a yella yeela mosã yaa sagl wɛ, yaa sagl Wẽnd sẽn sagenda nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam t'a yeele bane bad gomda yii Wẽnnaam nengẽ tɩ malɛka Jibril alayhi salam yẽ la malɛk ninga sẽn deegd Wẽnnaam goama n sigd n kõt nabiyaam namba ba Wẽnnaam meng sẽn sagl to-to wã. Rɩla gomda yii Wẽnnaam nengẽ n sagend nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam t'a yeele, a yeel tɩ bõe: a'udhu bi rabbil falak. Bõn data yel bũmb ninga la woto: a'udhu bi rabbil falak. La sẽn yaa wala gesg pʋgẽ mosã yaa wa fo sã n yeel ned yaa yetɩ alhamdulillah, a soaba sã n na rɛpeta yetame tɩ wãna. Fo sã n yel ned mosã wam sã yel zagla yetɩ alhamdulillah, a yetame tɩ bõe? A yetame tɩ alhamd, a pa yetɩ alhamdulillah, a pa yetɩ woto yaa wa. Bat mam yeelame tɩ yeele yetɩ alhamdulillah, yẽ togd n yeelame tɩ wãna alhamdulillah. La a salbg tɩ yetɩ alhamdulillah yaa wa yella pa wa zĩigẽ wa. La ka mosã yaa Wẽnd n sagl nabiyaam sala sallam t'a yetɩ a'udhu bi rabbil falak, t'a lebg n ning kʋlwa yaa tɩ qul a'udhu bi rabbil kʋlwa yaool yaa Wẽnnaam yeta yeel wa tɩ b lebg n répète kʋlwa pa get mosã bɩ kɩtame tɩ comme tõnd fãa la sɩ goam pʋgẽ pa yetɩ woto wa, sɩ nebã ne taab goam pʋgẽ yaa pa yetɩ woto ye. La maana wãn tɩ ka wa yet n paasdẽ wala rɩla b sʋka Wẽnnaam nabiyaam sa sallam bd sahab sã ra yɩɩme tɩ bãmb me sã n mi yeel woto mosã b baooda vẽenem. Rɩla sahab sã sʋka nabiyaam sa sallam maana wãn tɩ be tɩ yãmb yetɩ qul a'u tɩ yãmb wa naagd kʋl wa beene pa ne mosã bɩ bad kʋl wa tɩ yãmb yeel wa yaa sagl sẽn sagl yãmb tɩ la yãmb lebg n yetɩ tɩ kʋl yaa tɩ nabiyaam yeel yaa ad yaa Wẽnnaam goam sẽn sik n kõ maam, yaa Wẽnnaam goam sẽn sik n kõ maam. Wẽnd sẽn yetɩ kʋl wa yaa mam tõe n yãk kʋl wã bad kʋl wa yaa Wẽnd n yeel wa pa tɩ pa mam goam ye, Wẽnnaam sika gomda n kõ maam tɩ mam deeg n taas pa ne mosã bɩ. Rɩla mam sã n na n taase mam taasda wa sẽn wa wato, mam pa rogend bũmbu n pa yãkd bũmbu bat yaa Wẽnnaam goama yãmb pa get yella mosã bɩ. Rɩla Wẽnnaam sã lebga tagsmase leb ya kaset tɩ alqur'an yaa Wẽnnaam meng goam pa bũn-naandgẽ pa Jibril goama sẽn yaa malɛkã pa ne nabiyaam goama alayhi salatu wasalam. A Jibril yaa rɛɛgda, a Jibrila yẽ reega goama n yi Wẽnnaam nengẽ la pa yẽ goam wa. Nabiyaamã me sallallahu alayhi wasallam yẽ me reega a Jibril noorẽ sẽn yi Wẽnnaam nengẽ la pa nabiyaamã goam wa pa get mosã bɩ. Yẽ tɩ bãngdbã yetɩ mosã gomd fãa tara a soaba, gomd fãa tara a soaba baa tɩ nin-zẽng sã n wa dɩ gomdã n gomda la b yetame tɩ yaa zagl gomd la woto, yaa zagl gomd la woto. Yaa rẽn kɩt mosã baa alqur'ana pʋgẽ yaa Wẽnnaam goma zĩig sãnda wala suratul haqa wẽnd tɩ wãna tɩ wãna fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Pa ne dɩ ka wa mosã Wẽnnaam wẽenem tɩ alqur'ana la qawlu rasulin ya tʋm-tʋʋm koɛɛga, ya tʋm-tʋʋm koɛɛga, tʋm-tʋʋm sẽn ya tʋm-tʋm wagle, tʋm-tʋmd koɛɛga. Bõ sẽn tɩ ya tʋm-tʋmd koɛɛg mosã yaa ka wa mosã bãngdbã yeelame tɩ yaa nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam bad yẽ n taas alqur'ana nebã, tɩ nabiyaam n taas alqur'ana nebã, nebã wʋm alqur'ana nabiyaamã noore pa wʋma Wẽnnaam noorẽ wa ya nabiyaam noore la nebã wʋm alqur'ana. La nabiyaam ya bõe? Ya tʋm-tʋmd wɛ, nabiyaam ya tʋm-tʋmda. B sã tɩ tʋm-tʋmd n wa ne koɛɛga ba b sẽn yel yãmb woto a tʋm-tʋmda wa ya ne koɛɛga, koɛɛga yaa yẽ koɛɛg bɩ pa yẽ koɛɛg wɛ bad bẽmb t'a yaa tʋm-tʋmda. Rɩla yaa sẽn yaa tʋm-tʋmd n wa ne koɛɛga yãmb mim tɩ pa yẽ koɛɛg ye bad yaa ned n tʋma. Rɩla nin-ning sẽn tʋma wã yẽ soaba koɛɛg dɩk tɩ alqur'ana pʋgẽ tɩ wẽnd innahu la qawlu rasulin karim ad yaa tʋm-tʋmda koɛɛga la koɛɛga pa yẽ wɛ n kɩt bõe tɩ innahu la qawlu Muhammad wa yãmb pa ne gom ya gũusgdɛ wẽnd pa tɩ innahu la qawlu Muhammad a pa yeel woto wɛ a yem tɩ innahu la qawlu rasul a wa ne tʋm-tʋmda yãmb pa gete tɩ wũnida mosã yetɩ tʋm-tʋmd n sawa mosã pa tõe n yɩ mengã koɛɛge. Yaa sẽn tʋma wã soaba, sẽn tʋma wã soab koɛɛga leb n yaa woto. Yaa aya la to pʋgẽ, suratu Takwir, tɩ wãna: إنه لقول رسول كريم وما هو بقول كاهن لا إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. Be wa mosã ya malɛka Jibril, tɩ Wẽnnaam yel be wa mosã tɩ ya malɛka Jibril koɛɛga la bem leb tɩ wãna rasul be wa me ninga rasul n wilgd mosã t'a malɛka Jibril sã n wa ne koɛɛgã, pa malɛka koɛɛge yẽ ya taasda, malɛka ya taasd kae, pa malɛka koɛɛge pa ne rɩkɩ t'a mosã tɩ wãnda fãa yaa sẽn dat vẽenem, yaa sẽn na kɩt tɩ bãnge tɩ Qur'ana baa tɩ yii nabiyaamã noorẽ sallallahu alayhi wa sallam, la pa nabiyaamã goam ye. Leb n ya woto, Qur'ana me yaa baa tɩ yi malɛka noorẽ sẽn yaa Jibril alayhi salam, la pa Jibril koɛɛg ye, pa Jibril goam ye, yaa Wẽnnaam goama. Yaa rẽn kɩt mosã tɩ gomda sẽn wa to-to wã yeta woto: قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Bad waya woto, a sẽn wa woto la fo yɛta, bad sẽn yaa Wẽnnaam koɛɛg n sa wã, bũmb pa yãkda pʋgẽ, bũmb pa waoogda pʋgẽ. Fo sã n yeela woto mosã, yaa Wẽnnaam koɛɛga la fo sẽn repɛta, yaa Wẽnnaam koɛɛga la fo sẽn yeela. Yaa woto n kɩt mosã tɩ قل قل namba kell n be be Qur'ana zĩiga fãa. قل wa be balame, قل sẽn wa n fãa, قل wa naagdame ba yaa sẽn mik tɩ yaa Wẽnnaam koɛɛg yĩnga. La ka sãn da ya wa tõnd ne taab goama, ãdem-biis ne taaba, قل wa pa naagd wa, قل wa pa naagde. La sẽn yaa Wẽnnaam goam n sa wa mosã, gomda sẽn yi Wẽnnaam nengẽ wã to yeta la woto tɩ yaool n manega. Rɩlla wãnda fãa yaa kaset vẽenega sẽn wilgd tɩ Qur'ana yaa Wẽnnaam goama, pa malɛka goama, pa Mohamad sẽn yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma goama sallallahu alaihi wasallam, pa bũmb to goama, yaa Wẽnda yen tãag goama. Rɩkɩta mosã tɩ suratul Falak sẽn yaa قل أعوذ برب الفلق, sura wa sɩngrã mosã la sẽn yaa قل أعوذ, قل أعوذ. Rɩla أعوذ wa mosã yẽ la bõe gũudmã, rɩla yaa sagl Wẽnd sẽn sagla nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam t'a yet wãna أعوذ. أعوذ wa mosã yẽ yaa fi'il, yẽ mosã la raaba kʋa. أعوذ, أعوذ ne moorɛ yaa wãna m kogenda m menga, m kogenda m menga, m lalla m menga, maa aywa m gũnga m menga. Bada ka wa mosã sãn da tɩ n yãka maana wã tɩ m kota gũudum, m kota gũudum, m baooda gũudum, yẽ me yaa maana sẽn sakdɛ la a maana wã menga hakɩɩka la m gũnugda m menga, m gũnugda m menga, m lalla m menga, m kogla m menga. La ãmba see wala wãna أستعيذ. Bad laag rẽndã pʋga isti'aza, sẽ tɩ isti'aza yẽ yaa baoobo, n baooda gũudum, wala أستعيذ بالله, n baooda gũudum ne Wẽnde. La ãmba أعوذ yẽ m gũnga m menga, m gũnga m menga, m lalla m menga, maana wãna m kogla m menga, yẽ la أعوذ wa. Tɩ be t'a bilgr mosã mi tɩ wala bibilfu, bibilfu yaa wa yel sã n maana t'a yẽ wa kasmã maa baaba maanda wãna a zot n tɩ mobga lame wɛ n dat n bao fãagr wɛ. Bad yel sãn dat n maan biiga la a sẽn zot n tɩ mobga a baaba maa t'a mobga a ma, pa ne mosã bɩ mobg kãngã boondame tɩ bõe, boondame tɩ عوذ, tɩ عاذ عاذ الولد بأبيه. Biiga maana wãna a lalla meng ne a baaba, a kogla meng ne a baaba, a gũnga meng ne a baaba, yaa wa woto kɔa. إذن أعوذ m kogenda m menga. وهنا الفعل مضارع. Wilgame tɩ zĩ-kãngã mosã fɩɩla wayame, pa sẽn yet, pa sẽn loog ye, ya fo n be alhaal ninga wala m kogenda m menga wãn tɩ mosã woto wa n kogenda m menga ne sẽn wat fãa a sẽn loog loogame wa, sẽn loog loogame la mosã wã m kogenda m menga, m gũnugda m menga, m lalla m menga, pa woto mosã bɩ bõ rɩla yã wã mosã fɩɩla ka wã yẽ me leb n be sʋʋra yiib n soabẽ wã ka ya قل أعوذ. Yiib n soabẽ wã me yaa bõe? قل أعوذ. Bõ rɩla yã mosã أعوذ wa la d sẽn dat n yãka maana wã أعوذ wa mosã la d sẽn wilgi fo sã n yeele n baooda gũudum sakdame, n baooda gũudum, n baooda koglgo, n baooda fãagre fãa sakdame, maa m kogla m menga, m gũnga m menga, m lalla m menga, a fãa sakdame. Tɩ rẽ wilgda mosã tɩ koglem menga. La gũudg f menga la bao fãagre a yaa Wẽnnaam dĩinã yelle, yaa yelle Wẽnnaam sẽn ning dĩinã pʋgẽ tɩ yɛmba d fãa la sẽn yaa Wẽnnaam yemsã la bada yɛmba maa bũn-naandga maa yɛmba a pa sao a meng wɛ, bũn-naandg pa sao a meng ye. Fo sẽn yaa bũn-naandg n sa wã, fo pa le sos meng yaa ye. Sẽn naana fo wa n so fo wɛ, sẽn naana fo wã n so fo ne kɩ tɩ bũn-naandga yaa tʋlsem soaba, bũn-naandga a yaa tʋlsem soaba ne yɛla yi. Bũn-naandga maa yɛmba wo yɛmba a tara tʋlsem ne yɛla yi, bada a tara a sẽn dat n baoodẽ la a tara a sẽn zote. Ãdem-biig fãa yaa woto, bũn-naandg fãa yaa woto, a tara a sẽn date, a tara a sẽn zote. Fo ne mosã bɩ fo sẽn data mosã yaa fo na n bao la yɛ ya fo soaba nengẽ wɛ la f som n bao fo sẽn data wɛ, bada yẽ n tar wɛ. Fo sẽn zotame yaa fo sõm n lalla yɛɛne n tõog n bao fãagre ya soaba wɛ, bada fo sẽn zot bũmb ninga fãa bũmb pa tõe n kẽ foo ne sʋka sã n pa soaba ye. Soab ning sẽn naana fo wã yẽ n tõe n kẽ foo ne fo sẽn zota sʋka. Yaa rẽn kɩtame tɩ b yel mosã tɩ bũn-naandg pa sõm n bao fãagr ne a bũn-naan taa ye. Bũn-naandga a pa sõm n bao fãagre ne a bũn-naan taa ye. Bõe yĩnga? Bala bũn-naan taaga yẽme yaa wa foo wɛ wa yãmb sã n naag taab n lʋɩ koom pʋgẽ yaa tɩ koomã dat n dẽ yãmb yiibã fãa al n tõe n fãaga to bad fo sã n gad ned ning sẽn bɩa ne fo koomẽ wa yaa yẽ me yaa wa foo wɛ, bad yẽ me koomã rat n dɩ yẽ la n dat n dɩ fom la yãmb n yiibã al n são sã n pa fãagda to n na n wa yaa yãmb ba yẽ pa le tõe n fãaga to wɛ. Ãdem-biig me yaa woto dũni ka, bũn-naandg me yaa woto dũni ka. Tõnd sẽn zot bũmb ning dũni ka wã fãa tõnd pa tõe n kogl taab ye, tõnd pa tõe n maan wãna n fãag taab ye. Yaa soab ning sẽn naana tõndã la a so tõndã yẽ n tõe n kẽ tõnd na tõnd sẽn zota sʋka. Yaa wa n kɩt mosã tɩ bao fãagre la bao gũudum la bao koglgo a yaa Wẽnnaam dĩinã yelle. Yẽ me yaa tũudum wa kosg wɛ, bade bao fãagra yaa a ne bao koglga yaa bao gũudmã yaa yẽ me yaa kosg kõbg wɛ, yẽ me yaa kosgã kõbga ye. Bade f sẽn tɩ d kos Wẽnnaam, d kos Wẽnnaam bõe? D kos Wẽnnaam ned sẽn datɛ la d kos Wẽnnaam nin-gũudum. Tõnd sẽn datã bɩ Wẽnnaam tak n kõdɔ, tõnd sẽn zota bɩ Wẽnnaam tus n zãagdɔ. Kosg maana yaa woto wɛ. Rɩlla a ʋʋzo wã yẽ me yaa kosg kõbgɔ, yẽ me yaa kosg kõbgɔ sẽn baood ne wẽn-tũud wa wẽn-tũuda t'a tũ Wẽnnaam ne gũudum baoobo. Bala fo tũuda Wẽnnaam ne fo sẽn na n bao fo sẽn data Wẽnnaam nengẽ, fo leb n tũuda Wẽnnaam ne fo sẽn na n bao gũudum Wẽnnaam nengẽ, fo tũuda Wẽnnaam ne fo sẽn na n bao sõngre Wẽnnaam nengẽ, fo tũuda Wẽnnaam aywa ne fo sẽn na n bao fãagre Wẽnnaam nengẽ. Wãnda fãa yaa tũudmã kõbgɔ wala bõe? Al-isti'ana wal-istighatha wal-isti'aza. Yãmb sã na n karem wala dĩinã gaf namba tɩ b na n sõd anwa'u l-ibada, tũudmã kõbgɔ. B sõta yel bãmba wa al-isti'ana wala sẽn be alhamda pʋgẽ wã, iyaka na'bud wa iyaka nasta'in. Nasta'ina maana yaa bõe? Sõngr baoobo, sõngr baoobo Wẽnnaam nengẽ la d baood sõngre ne la isti'ana. La isti'aza wa mosã la sẽn be ka wã a'uzu n baooda gũudum pa ne maa n baooda koglgo n baooda fãagre pa ne n yi Wẽnnaam yẽ la a'uzu wã, yẽ la isti'aza wã. La istighasa wa mosã yẽ la fãagra kɔa, yẽ mosã yaa fo sẽn na n zoe n be yell pʋgẽ wala yell sã n wa wa tõnd sẽn da kõ wa bilgrã wa ned sã n kẽ koom pʋga tɩ koomã rat n dɩ ya mosã a bee mosɩɩbã pʋgẽ wɛ a rata bõe mosã a rata fãagre b boonda rɩ tɩ istighasa. Istighasa ned sẽn baood fãagre. Rẽ kɩta mosã tɩ yel bãmba naaga tũudmã pʋga sõngr baoobo, gũudum baoobo, fãagr baoobo a naaga tũudmã pʋgẽ. Woto kɩt mo tɩ b kõt vẽenem mosã tɩ gũudmã baoobã zĩigẽ mosã d bee baab kãnga gũudmã baoobã zĩigẽ. Gũudum baoobo a bɛɛ sẽn sakdɛ fo sẽn na n bao bũn-naandg nengẽ. Gũudum baoobo a bɛɛ sẽn sakdɛ fo bao gũudum bũn-naandg nengẽ, a bɛɛ sẽn sakdɛ. A sẽn sakdã zĩig yaa bʋgɔ? A sẽn sakdã zĩiga yaa yell ning Wẽnnaam sẽn dɩka tõog n kõ bũn-naandga. Bad yɛl sãn na be tɩ Wẽnnaam kõ bũn-naandga tõog wɛ. Yã pa ne mosa bɩ yẽla Wẽnnaam sã n kõ bũn-naandg bũmb ning tõogo, fo bao gũudmã soaba nengẽ, yaa bũmb sẽn sakd kɔa ba na n kõ wa bilgr yaa wa gardien bal wɛ mi tɩ wa ned sã n tara zak n dɩ gardien. Gardien wã yaa bõe? A gũudame wɛ tɩ wẽng la wa zakã pʋgẽ wɛ la a pa tõe la wẽn sakd poorã, a tõeme wɛ wa yɛl sãn tɩ a yɛla fãa ye, la yẽ me tõe a yɛl sãnda kɔa. Rɩla wala wakat kãngã wala lislaam tɩ gardien yaa gɩdgame bɩ pa gɩdg wɛ pa ne mosa bɩ leb n yaa woto yaa ha gũudum kõbg n be be tɩ yaa dũni wã sabab nam tɩ yaa vẽeneg la yaa gũudum pa ne mosa bɩ wa bilgri wa waood sã n watẽ ned tõeme n kogla meng wɛ ne bõe ne fuutu wɛ tɩ waooda la paam foo wɛ yẽ pa gũudum la yaa gũudum wɛ la yã wã yaa vẽeneg wɛ yaa bũmb tɩ yaa vẽenega tɩ yaa dĩinã me pʋgẽ pa gɩdg kɔa waood tar fo maa waood n watɛ fo bao fut sõma n yeele maneg n gũnug f menga n kogl f menga dĩinã kõo sor wɛ ya bũmb sẽn sakd kɔa pa ne mosa bɩ mit wala nebã sẽn mi n ningd bõnda bõe kas ne wã wɛ yẽ pa gũudum la ya gũudum wɛ wa sebda namba ma bũmb sẽn tõe n wa kẽ fo yõe wã n nams fo gũuda f meng wɛ hal n kẽng wa contre bal namba contre bal wɛ bũmb ning sẽn tõe n dɩkɛ n ning f yĩngẽ wã tɩ b sã n tẽ fo ne buurã wa wẽnd sakd poore pa tat fo ye pa contre bal la yẽ pa bũmb ya vẽeneg la ya bũmb ya asa gɩdgame bɩ pa gɩdg wɛ ya wala hal pĩnd wankat me zabra sẽn mi zabr tɩ yaa sʋʋs la kãna bõe la b ra maanda b ningda a dera yẽ yaa bõe kut fũugu la kut pugla tɩ boond pugla tɩ مغفر ne laag vɩɩndo la boond fũuga sẽn yaa kut fũugã tɩ dera wala Osd zabr daar wɛ Osd zabr daare mi tɩ tao tɩ zabra pa sɩngẽ nabiyaamã صلى الله عليه وسلم nabiyaam maana sahabsã saaware yalla d na n pa ya Madin tẽngã pʋgẽ tɩ bɛɛbã wa mik tõnd be tɩ zab ne bɩ d na n yiime tɩ teeg bɛɛbã yɩɩngã bad Osd ra yaa kɩreng kɔa tɩ sahabsã pʋ yiibu sahabsã sẽn na yeelame d kell n pa Madin tẽngã pʋga tɩ b wa mik tõnd ka tɩ d zab nebã tɩ sãnda me yeele d yi d la pa tẽngã pʋgẽ ye bad tõnd sã n pa tẽngã pʋga sãangã na n yɩ bedre la d yi n tʋg n segba pa ne mosa bɩ nabiyaam wa n kɩllame n tʋg n naas tɩ b yi wa rẽmba yãmba get mosã la b na n maneg tɩ nabiyaam naaga bãmba yaa bʋgɔ ya nabiyaam sẽn lebg n kẽ bad sahabsã sẽn yõs taab n lebg gul pa yiibã nabiyaam noog n kẽ a zakẽ nabiyaam sẽn wa n kẽ wã nabiyaam sẽn wa n na wa yi a yii ne kut pugla la kut fũugu la yẽ me yi ne a kãnd la a sʋʋga b manga mosa tɩ pa sẽn na n pa tẽngã pʋg ka dɛ d na n kẽnga Osd pa ne mosã bɩ nabiyaam pa kogla meng sɩda a kogla menga ne kut pugla la kut fũugu yã pa ne mosa bɩ bo woto gɩdgame bɩ pa gɩdg wɛ bad yã wã yaa sabab sẽn yaa bõe sabab sẽn yaa vẽenega wala rɩla sabab sẽn yaa vẽenega dĩinã pʋga sabab sã n yaa vẽenega tɩ nebã miimba tɩ yel-kãngã tõeme yɩ sabab n kogl ãdem-biiga n zãaga ne wẽnga ne Wẽnnaam sõngr kɔa bad Wẽnnaam sõngrã n paasde la ãmba wã yaa sababo rɩla sabab n be be mosã tɩ a yaa vẽenega sabab nam nins sẽn yaa vẽenegã lislaangã pa gɩdga ye tɩ lislaam kogla menga lislaam gũnga menga ne sabab sẽn yaa vẽenega lislaangã pa gɩdg yẽ soab ye b yẽ bũmb ninga yaa dũni sabab nam wɛ yaa dũni sabab namba la dĩinã waam n kõ sore pa ne mosa bɩ bõ la gũudmã mosã tara sabab namba taaba dĩinã sẽn pa kõ sore yẽ yaa bʋgã mosã yẽ yaa sẽn tʋg n naag ne loɛɛga naaga ne loɛɛga ne yel me sẽn pa vẽeneg ye d na n kõ bilgr mosã wa ned sẽn na n dɩk maabr n sẽbge a rɩka maabr n sẽbge yet tɩ yaa sʋʋg tɩɩb sã n kell ne sʋʋga pa kẽede tayib est ce que yã mosã yaa maabrã a ne a gɩdg sʋʋga tɩ pa kẽ wã est ce que tõkd n be b ne taaba la ãmba kuta fũuga yaa yaa vẽeneg wɛ b sã n dɩk sʋʋg n kẽ fo tɩ fo ning kut fũu yaa sʋʋga na n tɛka kutu wã wɛ pa na n ta fo yĩnga wɛ yaa bũmb yaa vẽeneg kɔa la maabr sẽn dɩk n sẽbg sayga tɩ b sã n ke ka pa kẽede pa sekre n be ka sekre n be ka wɛ bas yã pa sabab sẽn yaa vẽeneg wɛ la sabab sã n pa vẽenega yell n be be yell n be be yãmb pa ne mosã dĩinã gɩdga yã wã bad yã wã yaa yell n be be kɔa bõe kɩ d sʋʋga pa kẽ wã tɩ yĩngã la sẽn yaa saalla la bũmb pa kool sʋʋga ne yĩngã wɛ la b sã yaool n kee pa kẽedme ye rɩla ka mosã sababã pa vẽeneg wɛ sabab sã n pa vẽenega bãng tɩ yell n be be dĩinã mosã n gɩdga yel bãmba fo pa ne mosã bɩ rɩkɩ t'a mosã yɛl nins sẽn pa vẽenegã lagm n taar n be be. Lagm n taar n be be yaa rẽk sʋʋgã pa kẽedẽ wã pa ne mosã bɩ bõe n gɩdg sʋʋgã tɩ pa kẽ wã pa maabra n gɩdg sʋʋgã wɛ ã bũmb n gɩdg sʋʋgã pa ne mosã bɩ wakat kãa mosã bũmb ning sẽn gɩdg sʋʋgã yẽ la yella yãmb pa get mosã bɩ ka wa mosã a pa vẽeneg ye kɩ mos tɩ ka wa mosã lebga loɛɛga bala ned ning sẽn wat n sẽbgda maabrã a loyame tɩ maabrã tara tõog a loya ye wɛ sã n pa yẽ menga mim tɩ maabrã pa tõe n gɩdg sʋʋg wɛ tɩ sɛ wala vẽeneg pʋgẽ yaa maabrã pa tõe n gɩdg sʋʋg wɛ la a kõ ya sɩda la a loya loɛɛga tɩ maabrã tara puissance maabrã tara tõogo n tõe n gɩdg sʋʋgã yẽ wã mos la sẽn yaa yella wakat kãng mosã fo rɩka tõog n kõ maabrã fo rɩka tõog n kõ bũmb sẽn pa vẽenega wakat kãng mosã yaa yã wã pa sɩd wɛ yã wã yaa zɩlem beedo pa ne mosã bɩ rẽn kɩt mosã tɩ Wẽnnaam dĩinã gɩdg yel-bãmba t'a yaa bũmb ning sẽn yaa lagm n taare a yaa bũmb ning sẽn pa vẽenega la ãmma wala tɩb tɩɩm wɛ tɩb tɩɩm yaa yẽ me yaa vẽeneg wɛ wala ãdem-biisã n tar bãase tɩ Wẽnnaam wa ne tɩb tɩɩm tɩ yaa bũmb ning nebã sẽn tʋm ne n yẽta nafdẽ t'a lebg tɩb tɩɩm yẽ me yaa bãas tɩb tɩɩm yɩ tɩ Wẽnnaam dĩinã pʋga tɩɩm sẽn yaa tɩ pʋd bãase tɩ mikame tɩ tɩb tɩɩmã me pa naane gaam gaam ye pa naane yɛl sẽn pa vẽeneg ye yel-bãmba taabã fãa gilli Wẽnnaam dĩinã kõo sore yẽ kɩt mosã a yaa wa tɩ vãado a yaa tɩ raado a yaa sẽn lagm n yõoge a yaa sẽn dogde a yaa sẽn wusdi a yaa sẽn yũudi a fãa tɩ b tɩɩmã kõbgã fãa sã n pa naan yɛl bale Wẽnnaam dĩinã kõo sore yãmb pa ne mosã bɩ rɩkɩtame tɩ d bãmba fãa gilli aywa a rata bõe a rata fasengo Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ tɩ d bãng mosã tɩ gũudmã bao gũudum a tara n nenga tɩ yaa Wẽnda yen-tãag la b sõm n bao gũudum ne pa ne bala yɛl n be be sẽn yaa yɛl sẽn solge yɛl n be be sẽn pa vẽeneg ye yel-bãmba mosã la tʋg n loe tɩ bũmba tõnd tõe n maan fo gũudum ye maa yɛl sẽn watɛ yaa Wẽnda yen-tãag mosã la gũudum naab yaa rẽn kɩ tɩ mosã yaa sẽn naag wẽn yembgã pʋga naaga tawhiidã pʋga fo menga gũnug f meng ne Wẽnnaam gũnug f meng ne Wẽnde pa ne mosã bɩ kogl f meng ne Wẽnnaam aywa bao fãagd ne Wẽnnaam yaa rẽn kɩt mosã baa sabab ndãmb ning sẽn yaa vẽenega yaa wat sẽn gom wa kut fũugu kut pugla maa kõntr bal namba yel bãmba taaba yaa sẽn lislaamã a na n tʋma sababã la a pa na n teeg sababa wa wala bilg yaa nabiyaamã ninga kut fũugu kut pugla la kut fũugu na n kẽng zabrã la a baob la meng ne Wẽnde wã naag ne sababa sẽn na n tʋma kɔa tɩ be tɩ lislaangã pʋgẽ mosã tɩ tɩ bobl m meng ne Wẽnde yaa fo sẽn na n tʋm sabab ning Wẽnnaam dĩinã sẽn kõ sorã la fo sũurã yagla Wẽnnaam fo sũurã pa yagl sababa ye yẽ wã mosã n welgd mumina ne sẽn pa mumin bade mumina mumin tʋmda sabab ning Wẽnnaam dĩinã sẽn kõ sorã la a pa na n teeg sababa ye a tʋmda sababã bade dĩinã kõ sor tɩ b maana la ãmma a baob n da meng ne Wẽnde n miin tɩ sababã yaa Wẽnnaam meng n kõ sore la ãmma pa sababã n tar tõog ye tõogã yita Wẽnnaam nengẽ ya Wẽnnaam la Wẽnnaam sã n data tɩ sababã nafɛ sababã nafdame la Wẽnnaam sã n pa sõng yaa sababã tõeme n pa naf wa neb ning kõsr bal nam yaa la bal taa tɩ bãmb wa ya Wẽnnaam sã n boe tɩ sababã pa na n nafba sababã pa na n naf wa mi tɩ nabiyaam meng yaa sala sallam nabiyaam meng Osd zabr daar yaa yẽ tɩ b tuya boko n bẽd nabiyaamã Osd zabr daar yaa b tuya boko kɩf n namba wɛ kɩf n namba tuya boko n bẽd nabiyaamã t'a sɩd loe boka pʋgã a sẽn loe boka pʋgã yaa kuta fũugã kuta pugda yẽ sẽn daa ninga wɛ kut n yɩ n kẽ nabiyaam zĩ-kãngã wã pa na mosã bɩ n pogl nabiyaam sa sallam t'a yẽnd kao musɩɩpa wa a ninga kut kul wɛ la baasg fãa bũmb n paama wɛ pa na mosã bɩ tɩ yaa tɩ wilga mosã bũmba fãa yaa Wẽnnaam kordgã yãmb pa ne bon la dũni wã sabab namba sabab nam ninsi Wẽnnaam sẽn kõ sorã naam lislaam tʋmda sabab namba wa tɩ b tɩɩmã wɛ bãas sã n tar fo yaa tɩ b tɩɩm ning sẽn pa na ne zɩɩlem yɛla pa na ne lagm n taar yɛla lislaam tʋmda tɩ b tɩɩm a maanda tɩ b tɩɩm la ãmma a baob n da meng ne Wẽnde n miim bale tɩ tɩɩmã yaa sababo la ãmma yolsgã ne laafɩ wã yaa Wẽnnaam wat ne tɩɩmã yaa sababo la laafɩ wã yita Wẽnnaam nengẽ n kɩt Wẽnnaam sã n korde tɩ tɩɩmã na n waa ne laafɩ alhamdulillah tɩɩmã wata ne laafɩ ne Wẽnnaam koldgo pa tɩɩmã meng pãng wa Wẽnnaam sã n le kold yaa sa tɩ tɩɩmã pa na n naf ye fo na n dɩka tɩɩmã la baas n pa na n naf wa pa na n baas n naf kɔa fãa yaa Wẽnnaam koldga idan. Woto fãa yaa liimaango, woto fãa yaa liimaango, yaa tawhid la woto la n pa mi yẽ wẽnda soab yaa yẽ b teegda sababa wa kɩf n namba wɛ bãmba tʋmda sababã la a bao la meng ne sababa n sãm tɩ yaa sababa n tar pãng koa n tõe n wã ne yẽ sẽn datã mik yaa belg n menga pa sababa n tar pãng ye. Sababa yaa wẽnd n gãneg sababa, wẽnd n gãneg sababã tɩ Wẽnnaam sã n kõ sore tɩ sababa tʋm, sababa tʋmdame wɛ sã n pa yɩ yaa ned fãa mi tɩ bugum yẽ yõogdame, ned fãa mi tɩ bugum yõogdame wɛ la al n kɩta yõogdẽ ya Wẽnnaam n ning bugumã yõogra pãng kae pa bugumã n tara toor n pãng wɛ Wẽnd n ning bugumã yõogra pãnga pa ne mosa bɩ Wẽnnaam sã n data t'a la yõoga pa yõogd wɛ bõs n laba Ibrahim bugumẽ wã yaa nabiyaamã wɛ ne Wẽnnaam nabiyaamã pa dɩka lob bugumẽ la bugum sẽn wit meng menga bad yaa raada sẽn wɩdɛ raada sẽn wɩ n zam n yõgna fãa bugum tɩ be tɩ liuul menga pa tõe n pɩʋʋg bugumã ne saaga soke bugumã sẽn wit keelem tɩ b na n dɩka Ibrahim nuk bõe boond bõe manjanik laoobga na n lob tɩ kẽng bugumẽ wã la bugumã maana wãna Ibrahim tʋg n bee be tɩ yaa maasga wɛ tɩ bugumã lebg maasga a ne kɩta yɩ maasga yaa Wẽnd wɛ soab ning sẽn kɩt bugumã yõogd wã a yãka bugumã puissance, Wẽnnaam n yãk bugumã puissance tɩ pa le yaa bũmb sẽn yõogd yaa ye t'a Ibrahim tʋg n be be ba tɩ yaa laafɩ ne yãmba yete bũmba fãa yaa Wẽnnaam so yɛla wɛ Wẽnnaam sã n dat tɩ bugumã yõoge yõogdame Wẽnnaam sã tɩ bugumã la yõoge bugumã pa yõogde la yɛla fãa bee Wẽnnaam nugẽ la yaa fo sẽn na n mi Wẽnde f wa kõt sɩd nege koa la sãn pa mi b Wẽnda rẽmb yaa ay bãmb pa mi yel bãmba wɛ bãmb dɩkda puissance n kõ bũmba menga yaa wa bũmba meng n tara meng tõogo la mik yella pa wote yaa Wẽnd n kõt tõoga Wẽnnaam sã n dat tɩ yɩtame la Wẽnnaam sã tɩ pa yɩ fãa tɩ la yɩ fãa pa yɩt koa yella yaa woto yella ka wa me mosã sẽn miki tɩ ãdem-biiga Wẽnnaam yɛm buudã fãa a tara tʋlsem ne gũudum, a tara tʋlsem ne gũudum pa ne mosã bɩ yaa rẽn kɩt mosã tɩ Wẽnnaam sagla nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam ne a poorẽ dẽmba tɩ b bao gũudum yẽ la qul a'uz yella a'uz mosã ya gũudmã bao bala rẽ n baooda gũudum maa n gũnugda m menga n kogenda m menga m lalla m menga la gũudmã mosã yaa kogl m menga yaa na n yɩɩ ne bõe ay yaa ne Wẽnde pa ne mosã bɩ yɩlem noã qul a'udhu bi rabbil falaq illa be baa wa sẽn wa ka wa mosã fo sẽn kot gũudmã ne bũmb ninga la baa wa sẽn kẽ wã rabbil falaq rabbil falaq mosã yẽ la soaba soab ninga sẽn wata ne gũudmã soab ninga sẽn wata ne aywa fãagrã soab ninga sẽn wata ne koglgã yẽ la be rabbil falaq illa rabbil falaq mosã al falaq maana ya bõe al falaq la d bɩnd pʋga yaa wa pãdgre pa ne mosã bɩ wala bũmb sẽn na n yiis bũmb pʋgẽ wa bilgr mosã mit wala ka-beelle ka-beella maa bũmb-beella sã n dɩk n bʋdɛ a maana a pusgdame wɛ a pusgdame n yiis bõe n yiisi bũmb-bũndi wã wala wa kaafo pa ne mosã bɩ yẽ boondame tɩ wãna falak falak alhabba mundgame tɩ wãna bũmb-beella pusgame maa a tobame kɔa leb n ya woto yaa ya wala bad larb nambã nengẽ sẽn tɩ hab mosã hab ya wala ki wa wɛ wa ki beelle ka maam beelle yẽ ya hab la ãmb wala bõe wa tamaro bila wɛ bãmb boond tɩ bõe nawa ma wala manga wɛ a pʋgẽ bila boondame tɩ nawaat fo tõe n dɩka yẽ n bʋdɛ t'a le tob yaa a sẽn na n tob n yiisa boondame tɩ falak wala falakã gɩ tɩ Wẽnnaam yel alkurãn tɩ wãna faliqul habbi wannawa Wẽnnaam la bũmb-beella pusgda tɩ bũmb tɩ tob n yi Wẽnnaam la bũmb-bila wɛ yẽ me la a pusgda t'a tob n lebg tɩɩga idan faliqul habbi wannawa rɩla alfalaka mosã yaa wala fo sẽn na n pusg bũmbã n pãdg bũmbã tɩ bũmb ning yia pʋgẽ bõ woto mosã yaa al tʋʋma yaa Wẽnnaam tʋʋmda rẽ yaa rẽn kɩt mosã mi tɩ wa yʋngã sã n kẽ yaa lebga lik wɛ tɩ la wakat mosã la yʋngã laoogda Wẽnnaam sã wa tɩ kɩt wĩntoogã zuga. Wĩntoogã sã n wa sɩng yiibu la yʋngã me sẽn maan wãna yʋngã loogdame tɩ bõn tɩ wãna tɩ vẽenemã wa n pãdga bõe a wa n pãdga yʋngã wala vẽenemã wa n pãdga lika rɩkd mosã Wẽnnaam leb yeel alkõrã tɩ wãna faliqu l-isbah faliqu al-isbah Wẽnnaam la beoogã vẽegrã pãdgda beoogã sẽn na n vẽega Wẽnnaam la a pãdgda a pãdgda maana mosã Wẽnnaam loogda ne likã la a wã ne vẽenem bo rɩla bɩ rabbil falaka mosã rabba la sẽn yaa soaba la c'est rab rab yaa soaba c'est rab mosã naanda a yaa rab saoola a yaa rab manegda a yaa rab pa ne rɩla Wẽnnaam yaa rab rab maana mosã yẽ la naanda yẽ la saoola yẽ la yɛla fãa rabsda wala rabbul alamin n be alhamda pʋgẽ wã rabbul alamin bũn-naansa naanda bũn-naansa saoola bũn-naansa yɛla fãa gɛta ka wa me yaa woto la ka mosã welgame yem tɩ be rabbil falak pa ne mosã bũn tɩ bõe pãdgdã pãdgda naaba yẽ mosã sed pãdgda mosã maa vẽnegda tɩ yẽ mosã n kɩt mosã tɩ tafsɩɩra bãngdbã mosã koes toor-toor wa falaka maana zugu falaka meng mosã be rabbil falak sẽn ne moora koɛɛga falaka soaba alfalak falaka soaba n nik wãna m gũnugda m menga n baooda koglgo maam kogenda m menga ne falaka soaba yẽ la be rabbil falak la falaka mosã yaa bõe rɩla koees sẽn taa nu n wa beene alfalaka a yen tãag wã a maana wã koees n wa sẽn taa nu tafsɩra bãngdbã ninga koɛɛga yembra yeelame alfalaku asubh tɩ falak maana ya bõe yetame tɩ bõe ne moore yibeoogo yʋngã sẽn wat n loogdẽ wã wɛ tɩ vẽenem ning watẽ wã wɛ bõe tɩ subh a subhu yibeoogo maa zĩigã sẽn wat n pãdga wɛ zĩigã sẽn wat n pãdgdẽ wã b boone tɩ a subh pa ne mosa bɩ bala subha meng maana ya bõe vẽenem ya vẽenem koa idan tɩ laarem namba bãmb boonda yʋngã sẽn wat n loogdẽ wã tɩ zĩigã sɩng pãdgrã boone tɩ subh wala fajira bõnd moana salatu subhi bõ ning tɩ wãna beoogã sẽn wat beoog sẽn vẽegd pʋʋsgo beoog sẽn vẽegd pʋʋsgo maa yibeoog pʋʋsgo yẽ la salatu subh yẽk tɩ fajira mosã fajira yaa yiib wɛ fajirun sadiq wa fajirun kadib fajir yagdga la fajir sẽn yaa sɩda fajir yagdga mosã yẽ pa wĩntoogã vẽenem ye yẽ yaa vẽenem sẽn kẽngd yĩngri pa ne mosã bɩ nina tõe n yãa yẽ sãm tɩ yaa fajir n ta pa fajir sẽn ta ye fajir hakɩɩka menga yaa sẽn pegenda pa ne mosã bɩ yẽ la fajira hakɩɩka tɩ bõe tɩ alfajiru sadiq yẽ yaa vẽenemã sẽn wat n sɩngd mosã bala wĩntoogã a sẽn wat a vẽenemã sẽn wat n wa tɩ wĩntoogã zugã meng na n pa wa ye b boone tɩ alfajiru sadiq a yẽ mosã sã n wa sɩng mosã pa kaoosdɛ la wĩntoogã meng zugã sɩng yiibu wakat kãng mosã la as-subha yẽla fajir be be tɩ sobs be be fajira yẽ yaa wala wĩntoogã vẽenemã sẽn wat n kolgdẽ la nan pa ta ye nan pa wa ye la ãmba wĩntoogã zugã meng sã n wa sɩng yiib mosã yẽ lebga bõe as-subh yẽ lebga vẽenemã sẽn wat n wa yẽ la bõn tɩ as-subhi tɩ b yeel mosã alfalak as-subh wĩnigame tɩ yibeoog soaba m gũnuga m menga m kogenda m menga ne yibeoog soaba bala yibeoogo yaa Wẽnnaam n wat ne yibeoogo Wẽnd n wat ne yibeoogo tɩ yaa vẽenem n kõ Wẽnnaam yembsã b sẽn da be lika pʋgẽ wã tɩ Wẽnnaam wa ne vẽenemã n kõba wã ne vẽenem lik poorẽ yaa Wẽnnaam tõog la rẽ wa yaa Wẽnnaam sẽn yaa tõog naaba la a sẽn wat ne yibeoogo lika loogr poore yãmb pa gete bala yibeoog yaa vẽenem tɩ la lik n dãng taoore la yaa soabã soab ning sẽn yaa naanda n so bũmba fãa gilli yaa yẽ tõog la woto wa n kɩt mosã tɩ b yetɩ tɩ alfalak be ma'na as-subh yã wã yaa maana a yembr la woto a maana a yiib n soaba yem tɩ alfalakã tɩ a maana wã yaa pusgurã pusgur ninga sẽn yaa wa bũmb-bɛɛla sẽn pusgd n yitã. Ma wa bũmba pʋgẽ bũmba sẽn pʋsgd n lebg wa tɩɩga tɩ yaa yẽ la alfalak. Yẽ me la sẽn yaa vẽenega la bad wala d bee seoog pʋgẽ la waka kaoodba yaa b maana bõe b tʋg n bʋʋdame wɛ yalm sẽn zĩ n kold Wẽnnaam sẽn na n tʋm n tʋg n dɩka buudã n bʋdɛ n bus tẽngã t'a wa yɩ lebg kaaf wɛ maa t'a yaa ki maa t'a yaa kamaana maa tall n kẽngẽ al n pusgame fo t'a yi wa yaa Wẽnnaam n pusga t'a yi sã n pa fo menga bʋdame t'a yaa koɛɛng wɛ fo bʋʋda ka buuda t'a yaa koɛɛnga pa ne mosa bɩ tɩ Wẽnnaam wa pusga t'a yi ya maasre mi tɩ yã wã ya Wẽnnaam tõogo tɩ alfalaka mosã yaa Wẽnnaam sẽn pusgd bũmba tɩ bũmb yi a pʋgẽ wã yẽ la boond tɩ alfalak yã wã mosã yẽ me yaa maana a yiib n soaba yẽ me la sẽn be Qur'aana pʋgẽ wala wat sẽn yeel aya nam ninsã faliqul habbi wannawa yã wã me yaa maana aywa bãngdbã sãnda sẽn yãk falaka maana maana sẽn paasda yiib n soaba tãab n soaba maana sẽn paasda tãab n soaba yaa sẽn yetɩ wãna tɩ alfalaka mosã yẽ yaa wala bũmb sẽn yita to wala bilgri wa bũn-vʋɩga sẽn yit bõe bũn-kẽeng pʋgẽ bũn-vʋɩga sẽn yit wa bũn-kẽeng pʋgẽ wa Wẽnd sẽn yeele yukhriju lhayya min almayit wa yukhriju lmayita min alhay tɩ yẽ la falaka falaka yaa Wẽnnaam sẽn yiisdi bũmb sẽn yaa contraire quoi bũmb sẽn yaa contre ne to tɩ Wẽnnaam yiisb taab pʋgẽ bad kɩɩnga a yaa contre ne bõe ne sẽn vʋɩ tɩ Wẽnnaam yiis vʋɩga kɩɩngã pʋga la a yiis kɩɩngã vʋɩg pʋga yã wã yaa contraire wɛ bo ãnd n tõe wã yaa Wẽnnaam tõog la woto la Wẽnnaam tõogo la Wẽnnaam maandame tɩ bũn-kɩɩngã a yi bũn-vʋɩg pʋgẽ Wẽnnaam leb n maandame yaa tɩ bũn-vʋɩga a yi bũn-kɩɩng pʋgẽ wãnda fãa yaa Wẽnnaam tʋʋma tɩ yẽ me tara kaset namba Wẽnnaam sẽn naana pʋgẽ bõ tɩ alfalaka mosã yaa yiisgã Wẽnnaam sẽn yiisd bũn-kɩɩngã bũn-vʋɩg pʋgẽ la a yiis bũn-vʋɩga bũn-kɩɩng pʋgẽ yẽ la alfalaka tɩ sãnda me yeele ãã tɩ falakã yaa wala sakooma sakooma yita yɛ yita sawatẽ wã tɩ yaa moana Wẽnnaam pusgda sawatã t'a leb ko n ni pa ne mosa bɩ tɩ koomã yit yĩngr n sigda yẽ yaa falak bad yaa Wẽnnaam n pusg bõe Wẽnd n pusgu sawatã t'a yɩ koom n ni wãnda fãa gilli yaa falaka maana tɩ bãngdbã sãnda bãmba kʋʋ-koɛɛg n yeele tɩ alfalaka yaa Wẽnnaam sẽn naana gilli Wẽnd sẽn naana gilli la alfalak pa get yã wã yaa maana sẽn paasd wala a naas n soaba alfalaka Wẽnd sẽn naana gill yaa falak pa ne rella ninsaal yaa falak aywa bũmb-mugdã yaa falak tɩɩsã yaa falak kooda yaa falak bũmba fãa yaa falak bad fo yẽ na n gesme sɩd wãnda woto wɛ bad ãdem-biig menga yaa a yii bũmba to pʋgẽ wɛ ãdem-biig yii bũmba to pʋgẽ ãdem-biig yii koom pʋgẽ la yẽgrã meng yaa tãndo la Wẽnnaam dɩk n naan yaaba adma t'a yaa ninsaala yẽ poorẽ yaa lebga ãdem-biig sã n dogd taaba tɩ yaa ne bõe mani koom yaa mani koom sẽn yaa alhayawanat almanawiya Wẽnnaam sẽn ning bõe biisã wɛ Wẽnnaam sẽn ning rog biisã mani wã pʋgẽ wã yẽ lebgd ned wɛ ne Wẽnnaam tõoga yɩla wãnda fãa gilli a yaa falak wala bũmb-bũndi wã sẽn yita tɩ tɩɩsã yita fãa yaa sẽn yit bũmba to pʋgẽ ne Wẽnnaam tõogo yaa wala bõe koomã meng wɛ koomã yita tẽngã waa sẽn leb n yit sawatẽ wã yãmb tõeme n tu tɩ koom tʋg n yi tẽngã Wẽnnaam n pus koomã wɛ Wẽnd n pus koomã t'a yi tẽngã leb n yaa woto me yaa baa kuga wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wãnda fãa Wẽnnaam sẽn yeele baa kugla maa pĩisã a min pusgame n yi koom yãmb pa gete tɩ wãnda fãa yaa falak bõ yella falaka maana mosã yaa bũmb wa bũmb Wẽnnaam sẽn naane t'a yita a to pʋgẽ bũmb wa bũmb Wẽnd sẽn naane tɩ bũmba yita a to pʋgẽ yẽ boondem tɩ alfalak woto kɩta mosã tɩ bãngdb sãnda yeele alfalak be ma'na alkhalq tɩ falaka maana yaa Wẽnnaam sẽn naana gilli la boond tɩ falak pa gete tɩ yã wã me yaa bõe yã wã me yaa wala koɛɛga bãngdbã koɛɛg sẽn wa. Falakã maana pʋga koɛɛg mosã sẽn baasd mosã yaa koɛɛg sẽn yeele t'a gilla fãa sẽn yet tɩ yaa yiboogã rẽmb wo la falakã wo sẽn yɛɛlba tɩ yaa bũmb-bɛɛlã sẽn pusgdi n lebg wala n tob n lebg wa kaafo mata tob n lebg wa tɩɩga n yeelb tɩ yaa re wã n leb n yɛɛlba tɩ yaa Wẽnnaam sẽn me n yiisd bũn-vʋɩga bũn-kɩɩng pʋgẽ la a yiis bũn-kɩɩngã bũn-vʋɩg pʋgẽ maa sẽn yɛɛlba tɩ yaa bũn-naansã gilli tɩ koe bãmba fãa pa kɩɩs taabe, koe bãmba fãa pa kɩɩs taabe. Bɩ yãoola koɛɛg me sẽn manega, koɛɛg sẽn manega mosã yaa koe bãmba fãa pa kɩɩs taabe, bade yaa koe bʋgẽ pa sɩda, bade koeesã sẽn yeela fãa yaa bʋga la sẽn pa sɩdã, a fãa yaa sɩd wa, a fãa sẽn yaa sɩd n sa wã a pa kɩɩs taab me, a sẽn pa kɩɩs taabã kɩta mosã tɩ wom-bil sã n wa n dɩkd maana ka tɛka tɩ bũmb pa gɩdga rɩk maana kãnga ye, bɩ rɩk maana wã fãa n kõ, rɩk maana wã fãa n kõ. Rɩlla Wẽnnaam yeelame mosã, Wẽnnaam sagla nabiyaamã Mohamad sa sallam t'a kos gũudum, a kos gũudum ne falaka soaba, falaka me a maana mosã yiboog soaba, aywa bũmb-bɛɛla tobd soaba, aywa soab ning sẽn yiisda bũn-kɩɩngã bũn-vʋɩg pʋga, yiis bũn-vʋɩga bũn-kɩɩng pʋga, soab ning sẽn naana bũn-naansã tɩ b yit taaba sob n kãngã la a sẽn kot gũudum ne wã. Bõ rɩla koɛɛgã mosã maana nambã fãa sẽn goma a fãa yaa sẽn manegɛ, maana wã fãa yaa sẽn manegɛ. Rɩkɩta mosã d sã n dɩk maana ning sẽn gubga yaa yẽ tar pãng n yɩɩd wã, maana ning sẽn gubga wã yẽ n tar pãng n yɩɩda la mikda mosã baa tɩ sã n mikame tɩ maana kãngã yẽ n tar pãng n yɩɩda la ãmba d sã n na n kẽng mosã tafsɩɩra bãng rẽemsẽ wã wala sahaabsã a ne taabiuna bãmb koeesã fãa sẽn tʋg n naag taab n tʋg n yɩɩda yaa yiboogẽ wã yetɩ yaa yiboogã yẽ la koe-kãngã n tʋg n be taoore. Bala tõnd sẽn sõnd koees ninsã fãa d sã n na n klaasa kɔa koe bʋgɔ la bãngdbã wʋsg tʋg n yeel n yɩɩda الصبح، الفلق بمعنى الصبح، falak maana yaa yiboog koe bãmba wã koeesã wʋsgã fãa sẽn tʋg n wa n yɩɩd yaa yẽ yɩl mosã قل أعوذ n gũnugda m menga n kogenda m menga n baooda gũudum n baooda koglgo برب الفلق ne yibeoog soaba, ne yibeoog soaba maana kãngã mosã la maana yẽ n be taoore la d yeela mosã tɩ gɩdgr ka be, gɩdgr ka bɛ tɩ fo rɩk falakã mosã t'a gũbga fãa, a gũbga bũn-naansã kõbga fãa, a gũbga yiboogo, a gũbga bũmb-bɛɛla sẽn pusgdi n lebgd kaafã, a gũbga Wẽnnaam sẽn naan bũmb sãnda t'a yaa bũn-vʋɩga n yɩ bũn-kɩɩng pʋgẽ, a yaa bũn-kɩɩngã n yɩ bũn-vʋɩg pʋgẽ, a gũbga Wẽnnaam bũn-naansã kõbga fãa. Yẽ me yaa maana sẽn tõe n yeele tɩ koɛɛ-koɛɛga a fãa sẽn wa n yaa soab bale raaba yaa Allah, raaba yaa Wẽnde, raaba برب الفلق raaba yaa Wẽnde la falakã sẽn wa mosã yẽ yaa sẽn welg wɛ falakã sẽn wa mosã bad yaa sẽn dat n wilg Wẽnnaam tõoga yaa rẽ kɩt mosã tɩ b yãk tʋʋmã sẽn yaa Wẽnnaam tʋʋmdɛ n pʋdɛ برب الفلق bad soab ka bɛ bũmb to ka bɛ sẽn yaa falak naaba sã n pa Wẽnde, Wẽnda yen tã la falak naaba t'a maana mosã Wẽnda yen tã n wat ne yibeoogo, Wẽnda yen tã n maan wãna n tõe n kɩt bũmb tobe pa ne mosã bɩ tɩ ka beelle wa lebg kaafo tɩ bũmba bila a wa lebg wa tɩɩga Wẽnd n tõe re wɛ Wẽnd me n leb n tõe n yiis bũn-kɩɩngã bũn-vʋɩg pʋgẽ la a yiis bũn-vʋɩga bũn-kɩɩng pʋgẽ yẽ yaa Wẽnnaam tʋʋm la re Wẽnd me n leb n tõe n naan bũmba fãa n yiisa tɩ pʋgẽ rɩkɩta mosã tɩ welg yẽ tɩ برب الفلق yaa sẽn dat n wilgi Wẽnnaam tõoga bad fo yẽ dat n kos gũudum yaa gũudmã kota al nengẽ tõog soab nengẽ wa yaa Wẽnnaam sẽn yaa tõog naaba la b tɩ برب الفلق n wa ne برب الفلقã n dat n wilg tɩ Wẽnnaam yaa tõog naaba, Wẽnnaam sẽn yaa tõog naaba mosã la a sẽn yaa falaka soaba, Wẽnnaam la soaba sẽn tʋmd tʋʋm kãnga rɩkɩta mosã tɩ koɛɛgã wa ye woto sẽn yi Wẽnnaam nengẽ n sagl nabiyaamã Mohamad صلى الله عليه وسلم t'a kos gũudum koɛɛ-koɛɛg bala yaa kos gũudum ne Wẽnnaam, a kos gũudum ne Wẽnde, a gũnugã meng ne Wẽnde, a kogla meng ne Wẽnde bad Wẽnnaam la koglem meng naaba, Wẽnnaam la gũudum naaba, Wẽnnaam la fãagda yella kɩta mosã tɩ yaa saglle sẽn yi Wẽnnaam nengẽ n wa nabiyaamã nengẽ صلى الله عليه وسلم t'a bao gũudum. La a bao koglgo ne Wẽnde tɩ woto muida mosã ad yaa Wẽnnaam la soaba, Wẽnnaam la soaba, soab ninga d sẽn sõmbɛ n koogl d meng ne d sẽn sõmbɛ n bao gũudum ne Wẽnnaam, d sẽn sõmbɛ n bao aywa fãagre gũudum Wẽnnaam ning. Tɩ yã wã me yaa liimaango, yã wã yaa liimaango, yã wã yaa tawhid, yã wã yaa wẽn yembgo. Ned sã yaa lislaamã n kõ sɩd ne Wẽnde n yemb Wẽnde, yaa Wẽnnaam la a na n dɩk a meng n boble, a bobenda a meng ne Wẽnde, Wẽnnaam la a na n wẽneg n gese. A pa na n wẽneg n ges bũmba to ye, yaa Wẽnda yen tãag la a wẽnegd n gese. Bad Wẽnnaam la soab sẽn tõe n fãaga, Wẽnnaam la soab sẽn tõe n kogle, Wẽnnaam la soab sẽn tõe n gũ yɛmba n zãaga ne wẽng fãa gilli. Aywa, rɩkɩta mosã: qul a'udhu bi rabbil falaq. Woto mosã a'udhu wã la sẽn yaa gũudmã baoobã, bi rabbil falaka mosã, soab ning sẽn na n gũ foo wã, yẽ la rabbil falaka, yẽ la gũudmã soaba, gũudmã soaba, yẽ la Wẽnnaam la gũudum soaba. Bon, la a na n gũ foo n yɩɩb wẽ mosã. Aywa, sʋʋra pʋgẽ mosã yɛla naase, yɛla naase la Wẽnnaam sõd sʋʋra pʋgẽ n sagl nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam t'a kos gũudum n yeel bãmba tɩ yaa wãna a naase a ye wã la bʋgɔ min sharri ma khalaq, yiib n soaba, wa min sharri ghasiqin idha waqab, tãab n soaba, wa min sharri nafathati fi luqad, naas n soaba, wa min sharri hasidin idha hasad. Yɛla naase, yɛla naase la b sẽn sagl nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam t'a kos gũudum yeel bãmba. Idan ma khalaqa bade a naasa fãa yaa sẽn tar wẽnga n kɩt sharra, sharra waame yɩlem wɛ min sharri ma khalaq pa ne sharra yeela beene, wa min sharri ghasiqin, sharra leb n waame yaa, wa min sharri annafa, sharra leb n waame yaa, wa min sharri hasidi, sharra waa noora naase. La sharra mosã yaa bʋgɔ wẽnga, sharr maana yaa bõe la d bɩnd pʋgẽ tɩ sharr yaa wẽng, la sharr bũmb sẽn yaa wẽnga sẽn tɩ bũmb me yaa wẽnga, wẽng yaa yiibu. A yembrã yaa wẽng ning sẽn zabd neda, sẽn namsd neda, pa ne mosã bɩ a yiib n soaba yaa wẽng ninga t'a pa namsda foo ye, la a poorẽ nang n watɛ tɩ be tɩ sharr mosã yaa sharr yaa al alamu wa sababu al alami, bũmb sẽn zabd neda, sẽn namsd neda, yẽ yaa sharr. Bũmb ning me sẽn wat ne bõe, n wat ne zabdmã la a wat ne namsgã, yẽ me yaa sharr. Pa ne mosã bɩ d sã n na n kõ bilgr mosã, a bilgr yaa bõe? B sã n yõk ned n sui roogo n ning kaso wɛ, yẽ yaa bõe? Yẽ yaa sharr wɛ. Pa ne mosã bɩ la wagdemdo, wagdem sã wa zuud yaa pa noomã, la noomã lame wɛ, la a baasg wat n yɩ wãna, a tõe n wa kẽe kaso wɛ. La bõe wa ne kaso wã? Yaa wagdmã n wa ne kaso wã wɛ, la wagdmã me yaa sharr wɛ. Pa ne mosã bɩ kaso wã kõomã yaa sharr, bad yẽ namsda ãdem-biiga zoot n dɩk ãdem-biig n sui roog yaa a pa tõe n yi la a sã n be be yaa pa lebg namsgɔ, yẽ yaa sharr. La a sã n tʋg n zuud mosã yaa a pa ne tɩ yaa sharr wɛ, bad wagdem pa mi tɩ yaa sharr wɛ, bad sẽn wat n zuuda wankatẽ noomã lame wɛ tɩ sãm tɩ paamame wɛ n mik wagdmã me a tõeme n yɩ sabab tɩ fo tɩ wa tʋg kẽ roogã. Tɩ bel mosã tɩ sharr yaa yiibu. Sharr yembrã yaa zabdmã menga, bũmb ning sẽn wat n paam fo tɩ zabdẽ wã, yẽ yaa sharr. Pa ne mosã mi tɩ bao bãag wɛ, bãag yaa bõe? Bãag sã n paam ninsaal yaa zabda lame wɛ, bad bãag namsda ãdem-biiga. Pa ne mosã bɩ la rɩɩb ning wata ne bãag wɛ, la fõ wat n dɩta wa yaa zabdame bɩ noomame, noomame wɛ, la a poorẽ do zabdmã wat n wa a poorẽ wɛ. Bʋ bãng tɩ rɩ-kãngã me yaa sharr. Fo n na n dɩ rɩɩb ninga t'a kẽes fo bãase tɩ fo wa gãe mosã n bẽedẽ wã, bʋ bãng tɩ rɩɩbã yaa sharr. Baa t'a nooma, baa t'a rɩɩbã wankat sã n noome, bʋ bãng t'a yaa sharr. Yãmb pa get yella yaa woto, yella sharr yaa yi. Sharr yaa bũmb ning sẽn zabda ãdem-biig n namsda wã, yẽ yaa sharr. Yiib n soab mosã bũmb ning sẽn wat nee wã, sabab ning sẽn na n wã ne zabdmã, yẽ me yaa sharr. Wã kɩ tɩ bɩ tɩ mõna zunub nambã yaa sharr wɛ, wa yoobo, wagdem, nebã wẽgbo, pa ne mosã bɩ nebã zãngre, nebã wɩdbɔ, yaa sharr wɛ. La fo wat n maanda wa yaa fo pa ne yaa sharra zĩig wɛ, fo neng wã yaa noogɔ, la b bãng t'a poorẽ mosã. Wata ne bõe ɩ maa tɩ yaa Wẽnnaam sɩbgre tɩ Wẽnnaam wa sɩbg fo maa tɩ yaa dũni ka la f na n paama sɩbgrã. Sɩbgrã sã n wa mosa yaa pa lebg sar vẽenega, yẽ yaa sar vẽenega. Rɩ la sar n yaa bũmb sẽn yaa wẽnga, bũmb sẽn yaa wẽnga la sarrã tɩ sʋʋra kãngã pʋgẽ mosã Wẽnnaam sagla nabiyaamã sa sallam t'a gos gũudum n yi wẽnga naasɛ wala wẽnga ye wã la maa halaka Wẽnd sẽn naana wẽnga a yiib n soaba sarl gaasɩk pa ne lik wẽnga a tãab n soaba sarl nafasat pa ne tɩt rẽmba tɩ saoodba wẽnga t'a naas n soaba sũ-kiir wẽnga la d na wa wɛlsa lame kɔa d na wa wɛlsa lame a naasã d na wa wɛlsa lame yembre yembre Wẽnnaam sak logr poore la ãmba zaabrã d na n tɩka darsa woto d na n tʋg n tẽe bale dars ning sẽn laoogã wã mam da sʋka sʋkr ka wa tɩɩmã yelle tɩ mosẽ tɩ b saooda tɩɩm n sʋk n ges est ce que saooba sẽn naag be wã yẽ me maana yaa bõe la d ma-biis sãn da n kõd vẽenemã zuk wa wũ tɩ saoogã sɩd be balame tɩ t'a zaogd saooda tɩɩm tɩ b sɩd saoodame yãmb pa ne mosa bɩ tɩ b sã n na n saoome saooda n ma rogle pa ningd fũug n saoe pa ne mosa bɩ tɩ wãnda fãa yaa wẽnga mi tɩ ned sa wa tɩg n saooda bɛɛl yaa mi tɩ wãnkat kãngã yẽ yaa saoob sẽn pa zems kɔa wala tɩ wilga mosã tɩ sɩd saoog n sɩd naage la b tɩ yaa t'a zaogd saooda tɩɩmã rɩ tɩ mo tɩ wa sẽn na n wa wa min sarri gasik pa ne bad paama vẽenem yaa tɩ saooba pa tõe n sao wĩnto-ye ya yʋng la saooda pa get mosa bɩ rẽn kɩ tɩ min sarri gasik wa na n wa yem wa n kos Wẽnnaam gũudum ne yʋngo yʋng wẽnga yãmb pa ne wingame tɩ yʋng tara yɛla rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam tɩ kos gũudum ne yʋng wẽnga wala bad tɩ saoodb sã n na n sao tɩɩmã yaa yʋng la b saooda pa saood wĩntoog ye tɩ wãnda fãa yaa sẽn wilgd bala tɩ yʋngã meng tara wẽnga tɩ yɛmb sob n kos Wẽnnaam n yɩ yʋng wẽnga yẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele wa min sharri ghasiqin idha waqab la a welsg watame tɩ Wẽnnaam sã n sake tɩ d kot soaba wẽnde tɩ Wẽnna nafd ned sẽn wʋma la Wẽnna taasd sẽn wata ne laafɩ la sũ-noogo. Walhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.